de. Namdilong bazar kot langa chu tear gas akap khum ahi. Oh, sepai ho. Achoi, achoi. Phai, phai, sibusi yaosunu da. Gamgiphai lam, masa, र अहिलेको सिचुएसन यस्तो छ, अहिले हाम्रो नामदेलोङमा गाडी आइजाइ सबै बन्द छ र यहाँ एकदम गोली हानाहान भइरहेछ। अहिले यहाँ केही गोलीहरू चलेको छ र एकदम यहाँ चारपट्टिबाट यहाँ हाना हुँदैछ। अहिले तपाईँहरू ननिस्किनु होला रास्तामा, आफ्नो आफ्नो घरमा सुरक्षित बस्नु होला। गाडीहरू अहिले केही छिनको लागि चलेको छैन, कति बेरसम्म हो यो तपाईँहरूले म बुझेपछि तपाईँलाई अपडेट दिनेछु। तपाईँ कृपया सुरक्षित आफ्नो घरमा बस्नु होला। धन्यवाद। Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tuni hin Lhanggim nelang thu chomcha seikhom utin. Lhanggim nelang ho sopi ei ngailu le nam ngailu khat le ni in call hin bol uvin, comments la dunga hung tao jong aumin, abanin Messenger le WhatsApp message chan geiya request hin bol tamtah aumin. Sir, lungset tah in keiho lhang boina thu jong nin seipeh uvo. Keiho lang boina kahasa val tauve. IT road lang hoi hoi lang itiu ham. Keiho boina jong nam mipite het dingin nei seipeh uvin lang, ipi ipi hoilai lai a kithopina um thei ham ti nei lhangsap peh uvo tin ahung tauvin. Hiche kagel a ahile, ponat um kasa in, lhaset jong um kasa in, hinla ipi kisei ding tam. Kei hin mi kahoupi teng le, ahilou le, lhang khat dinmun thusoh, lasoh ho kasei ding teng le hin, keima chama kasei ji pon, ajeh chu ihina, eima hina toh kilhona hi thil a verified, a proof le atahtah hilou ahile kimo seilou. Hui leng lai, hui la leng le le ho tobanga thu kimo seilou hin, kakihoupi teng le hin adeh in lamkai, alhang lamkai ho kakihoupi jin, jani khatvei nilhah dunga YouTube episode kahin lha pen a comments a kavet chu khat pa thil hin ji dan, amin jong kahaimil tan, screenshot vang kala in hinla, ama chet chu hin seidoh dang katin, a message kana sim a pat in lhaset um kasa in, mitlhi lonna thei tobangin kilhaset suten thu ahin jin. Sir, keiho jong Kuki kahilou tam, ibola keiho lang thu nin seilou tam, koiman nin asah tapouve, lamkai ten keiho lang ihaimil u hitam, ti vel ahin. Hinla kahin seinom chu, Lhanggim nelang a lamkai ho, alun teni le adang dang ho hi koimachan ihoupi nom tapouvin, phone ibol le jong kila talou, message ithot jongle kidelete, ti ding ham, message ithot jongle kisin talou, akisin jongle kireply talou hin. Hitia lamkai te kihoupi thei talou, lamkai ten thu khat le ni jong in seipi nom talou chu, en alhang thu ipi ti kisei ding ham. Khat koma gadoh ding kiti le la, koi ho ham khat akichat jeh a paodoh ngamlou, seidoh ngamlou ahin. Hiti chu hin Lhanggim nelang dinmun hi sopipa Semboi Kuki in jong a channel a hin upload in, athuseina kana ngaikha in, lungset um, ponat um, lainat um mama hin, hinla isei thei ding pen u chu, ihiti lou uva ahile ihiti diu ham ti hi ahi jeng tan. Atekahna dingin, Litan Sareikhong lang boi lai toh tekah leu hen. Litan Sareikhong lang hung boi in KSO lamkai te adeh in nunga Mercy Khongsai, ama hi KSO lamkai le spokesperson, media in charge jong ahin, ama toh kahung kihoulim jin, muntin gamtin a um, ina mipi ten ina hesoh uvin, ahile kithopina hung kithum chun mi tamtah in ipeuvin, iponatpi uvin, ihina thei chan in social media hile, taona hile, sum le pai hile, a security lang side a hoilai lai kithopina thei thei hon ina kithopi uvin. Amaho lang hi tuhin athip tobang phot in aumin. Ahile tua Lhanggimnei proper, Lhanggimnei area hung boi tah chun seipi ding aumlou, CoTU lamkai ho la kihoupi theilou. Masang chun thil chom chom kana kihoupi jin, boina jat chom chom ho, ahile tuhin kihoupi thei ding khatcha um talou. Nana het theina diuvin, koimachan ka phone a pick lou ahitan, message kathot in, message akisin vangin ei reply tapouvin. Ipi akichatpi u ham, ahilouva le, lhang mipite hitia thugim genthei nau, neh le chah umlou, Thil man jouse chungvum langa kal ta, hicho hi lamkai ten akipapi u hidem? Ahilouleh, koiham khat kichatna jeh a, asei masasa hi ane masa ding ti jeh a hi asei ngam lou ahidem? Video a kihou ding hilouva, hitia one to one a kihou ding, update la ding meimei jong hi mi kimu lou ahi, ti hi Lhanggim Nelang update kahin sei nom ahin. Masang laiya jong kana sei ji tama bangin, ken YouTube kahin bol hi sum muna ding le viewer le subscriber holna ahipon. Hinla Lhanggim Nelang thu kisei le, alamkai te a pat a thu kija lou ahi phat in, kei hi maron ron sei tobang kahung kilo ding. Sunday pau hile, sen tong thi le kasen mange ti te hung hita lou ding ham, ti hi kagel dan ahin. Ahinla, nakinepna diu ti ding ham, ahilouva le, nahin manchah thei uva le ti ding ham, alhang mi mama, Lamka langa hung galjam ti ding ham, Lamka langa political asylum hung kila khat, The Kuki History Channel neipu aumin, ama hi nahoupi uva, ama hin History Channel hitalouva, Lhanggim Nei boina ho beh ahin focus apha ham, ti hi kei gel dan hin, ajeh chu ama alhang mi mama ahi jeh in, aman alhang mi a, a insung mite, akoi koi te a pat a, thu ahin la a, nam mipite het dinga ahin phondoh thei, nam mipiten ahin hetdoh thei, chutah le mipi in nam mipi mun chom gam chom a um hon, nathogim genthei nau ahin hetna, panla thei dan dan a hung kilat khom thei hin. GMFDI a Koubru le Shiva te lhagao a boi boi sanga History Channel lang halkhat post bol ta dia, ihung kipatna lhang, thusoh lasoh, mipi thogim gentheina ho phondoh apha ham, ti hi Lord pu a dinga jong kahin sei hin tin, ajeh chu keiho jong kavui khut lai tau hin, GMFDI lang ho hi atom bomb akilha khum kon cha jong hin, bomb neo cha cha jong akilha tan. Hiti hin Lamka lang jong boina chom khat, hijongle Lamka lang boina hi neh le chah toh kisai ahipon. Lhanggim Nei tia hi neh le chah toh kisai, basic human needs toh kisai ahi jeh in, Esan ten tua akiphinpi piu, NRC ahung kibol a Lamka lang ahin dalha masang, Lhanggim Nei lang jong Lamka khopi a pat in cover bol dom dom le ti hi Pu Manglot koma jong itep nom u jong hin tin. Abanin eimite le Ukeng te kikhetna tau khat chu ipi ham tile, tumasang, lha masa lang son son a boina chu hin vel vet leu hen. Eimiten amaho mi ijat ham khat iman ho chu ahin lhauvin, Ukeng ten jong muntin gamtin a media interview abol uvin, media chom chom a, ana welcome uvin, akihoulimpi uvin, athogim genthei dan u, ahahsat dan u le aboina ho, akichat dan u, athilto ho jouse, eimite hostage, eimiten galhinga amat sunga athilto ho jouse u ahin seiyuvin. Leiset pumpi social media ahung thang jeng tan. Ahile chomkhat jouvin hitin negotiation ahung chelha, ahung chelha in, eimi akiman ho jong ahung kilha in. Ahile thip be be chan, jan muthim noiya gucha lang tobangin in ahung kinungle uvin. Pon ana um tahin, hitobanga kibol a, galhinga kiman a, central government chan involvement na ahung kilha chu mipiten itobanga kibol ham, adinmun u itobang ham ti hi ihet uva phai lou ham. Interview ding khat be be kihoupi ding katin, ahile apao ngam pouvin. Ahile hitia video a kihoulim ding, YouTube a lha ding ahilou jongle, one to one in kihou tin, athilto dan beu hin sei henlang, keiman kachangin, single podcast ti ding ham, tua kahin bol bangin keima hin amaho toh kakihoulimna pat a, athilto ho aumchan dan u khat ten itobanga bol uva, itobang hinkho agaman u ham, phat sotpi tah, Ukeng te khut noiya galhinga kiman ahi jeh in hicho bol ding iti jongle, KISS atiu ham, Kuki Inpi Sadar Hills le adang CoTU le adang dang, lhangsung lamkai hon khatcha phal lou. Hicho ipi bol nau ham. Open a mipite het dinga one to one talk show naphal lou uva hijongle, kihoulimpi ding bei bol a naphal lou ham. Kihoulimpi leng ken phone a normal call in kihoulimpi leng, kakihoulimpi chai teng le points halkhat kijih doh ing katin. Hiche chu mipite het dinga kahin tahdoh thei lou ham. Min a, imi man ho ahung potdoh a, social media tin cheng, news media tin cheng a post uva, live interview ho abol uva, eiho a chu ni hijat pi um a, ahung potdoh a chu, ju thip va thip tobang a tia, gucha tobang a, in a kilutsah, koima kihoupi theilou ti vel hi, ponat um tilou hi, asei ding bei hel ahin, hinla, lhanggim nei hi jeh in hetthemna khat chu aum veve in. Ken jong keima loi le pai ho, khat le ni kihetpi jal in, student chapang ho hile, mi khat le ni chu kana kithopi in, lhanggim nei area pat a Lamka lang hung ding le, Dimapur lang jon ding le, mun chom a pat a amaho gam lhung ding ti ho hi, khat le ni chu kana kithopi in, hinla. Ahi jong chu maban lamkai ho, umchan ho, ipi pi ho in vetna hile, thaset um tan, tua hi kei initiative kala nom lou ahitai, ti jong kahin sei nom hin tin. Chule Lamka lang ho le mun chom gam chom a um, i nam mipi te hin, lhanggim nei lang hi, itobang um lai vei tobang hinkho naman u, kahin ponatpi jing uvin, hinla. Lamkai te selung heilou ti ding ham. Lamkai te lunggel a hi Israel te Iron Dome tobang khat aum jeh in lunggel hung kisung lha thei nai ta di pon. Maban a itiham khat a phat hung kihei lele intin, Pholva, pholva hung leng o, naovin sumkong akai e, ti khu. Hicho tobang hung um teng le, phatah a hung kijamat diu, lamkai hon jong transparency le accountability khat ahin jui thei teng ule, nomtah a hung kihoulim diu. Tua jong nam khat chi khat ihiuvin hinla, gari tobang ihiuvin. Gari hi lampi itobang a hoi, itobang a se hijongle, a driver pa tol dan dan ahin. Nangho lang driver te hi, Shaktiman driver khat in tulai tah a Maruti car atol tobang ahin. Khodung khovai na kisep lele uvin, thakhat thakhat na a brake kiman ho mipi te on lele ti dinmun nahi phot uvin. Keima tah in jong kahin ponatpi mama in phat tin in kahin geldoh jing in lhanggim nei lang ho. Hijongle isei ma bang uvin Iron Dome khat aum nalai jeh in aboi phot ahin. Maban phat hung che chen tin thingnoi songnoi le gun culture hung kichai vah intin. Ahung kichai teng chule Pu Michael Luncha thusei le nampin welcome to home tia eilem teng le ati tobang ahi. Eiho a dinga jong phat hoi khat hung lhung nante ti hi kinem ei utin. Aban seibe ding jong kahe tapon, muntin gamtin a thuso laso ho hi kei koma hung lhung ji nan hinla, alamkai chet tia patna hi thu ija lou le mipi het dinga kisei ngam lou hin. Tuni episode chomcha kahin bol hi, alhang mipite kahin ponatpi in, mun chom gam chom a hon jong request in bol jiuvin, sir hiche lang ho, lhanggim nei lang ho, khat le ni bei in kihoupi in, ichan apha u tam, itobang dinmun hitam atin hinla. Anangho langa pat a kihon lou phat in, eiti ding phot ahitai ti hi, tunia kahin seinom hintin, muntina um, hiche YouTube channel ana ve a, ana ngailha jouse nabonun chibai le mangpha.